the father of this house, apostle, evangelist, bishop, pope, prophet. Hallelujah. Bulisa yasona isikhongelo salapha ekhaya ngegama lenkosi enguYesu Kristu. Hallelujah. Fikelwe lento ethi kunevesi eBhayibhile ethi enye indoda ayiba ngaba ixakana ixakwazi izono zayo phambi kukaThixo. Ithi yobona bangaba ingathi isengxakini ibe sesithi ayindicela Nkosi ba kusuke umuntu kwelicala ayoxelela abantu ngapha yaba ngabe ingcono baguquke. Ithi iBhayibhile ke uThixo wathi makamamele oMoses aba ndibanika ebona. Hallelujah. Ndifuna nje ukuthi bathandekayo balapha emzalwaneni nisikelelwe nina ngalo mfundisi. Yazi ngamanye amaxesha ndike ndiqaphele into abangaba abantu bakhe ba-undermine the gift of God. uYesu udibana nentombi yaseSamariya ngenye imini. Bathi xa bexoxa athi ukuba ubusazi ukuba ngubani lo othetha naye, kwaye ukuba ubusazi isipho sikaThixo. Abona ngamanye amaxesha ungadibana nomuntu ubone into abangaba nihayikha nonke, nisokola nonke, ningabi namali nonke, nithandaza nonke, ucinge into abangaba is an ordinary person. Akakho umuntu okhe athanjiswe nguThixo, uThixo amnika abantu kanti lo muntu lona akayonto ebukumkanini bukaThixo. Wena muntu onikwe nguThixo wanikwa umfundisi undoko, yazi bangaba usikelela wena phakathi kwabanye abantu. Hallelujah. Hallelujah. Ndamthanda ke bazalwane kuThixo ke. Yabona lento ethi iBhayibhile mkholwe uYehova uThixo wakho uzaba established. Kodwa impumelelo yakho isekukholweni le ndoda uThixo akunika yona. Abantu abaninzi bakhe badlule emntwini uThixo amnika okanye bam-undermine, bamjonge njengabanye abafundisi. But I want to tell you into bangaba he is not just umfundisi phakathi kwabanye abafundisi. Usisipho uThixo aninikeleyo sona. Ngamanye amazwi izinto uThixo zenu uThixo uzithathile waziqoqa wazifaka apha kuye. Hallelujah. Ukumenza umuntu uThixo akunika yona yena ancume for wena yintsikelelo leyo. Once wamenza ubuso bakhe bachisilika ngakwicala elinawe, yazi ba lonto lena awunoyifumana nakwagqirha. Into ezawufikela wena ifikele nabantwana bakho nabantwana babantwana bakho. Ngokumenza nje umuntu, ngoba ithi iBhayibhile nathi ngamanye amaxesha nibuka nicema nimntu kanti senibuka umuntu kanti ke ningeluzi kaThixo. Hallelujah. Xale ke semzameni ngazandla umfundisi wethu. Hallelujah. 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 Njengoba kushiwo ke bathandekayo njengoba Njengele. Lapha ke namhlanje xolisa ngofika late. Uhamba lwethu libelude. Saphantshelwa khona ingenzekanga apha endleleni. Sayazi into abangaba uthenga loThixo ebefuna sibe lapha. Sibona ngokuba uSathana angavumi ukuba ngaba uThixo uvumile. Ceke sifundeni ivesi eku-Ecclesiastes. Namdi ingene kulamazwi okanye kule Tshumayelo chapter 1 verse 3. Wehlukile awulinganiswa, wehlukile emalanga Jehova Jehova
wena ukhona uThixo kanye owangapha ngakini omaziyo uba ngaba uyafana nalo Thixo semkhonzayo. Kodwa benihalela nje just 3 minutes ke sime ngenyawo ke simxelele nje uThixo uba ngaba wena Thixo wehlukile, awufani nabanye uThixo, akafani naye even nomthakathi wangakini, akafani uThixo nenyanga yangakini, wehlukile, wehlukile, wehlukile Jehova, Njengele chapter 1 verse 3. Lo mini bakungevezela abagqili. Njengele chapter 3 verse 1. I'm sorry. Chapter 3 verse 1. Yes. Into lonke inexesha elimisiweyo. Kuthiwa apha emhlabeni there is a time for everything. Yonke into inexesha layo. Hallelujah. Yes. Nomcimbi wonke unexesha lawo. And yonke isizini nesizini inexesha layo. Into inexesha layo. Likhona ixesha lokwenzeka kwezinto, ikhona nesizini yokuzalisekisa izinto ezenzekileyo emaxesheni. Yes. Nomcimbi wonke unexesha lawo phansi kwezulu. Let's read verse 4. Verse 4. Ngenxa yexesha. Ukulila kunexesha lakho. Ukuhleka kunexesha lakho. Ukulila likhona ixesha lokulila. Likhona ixesha lokuhleka. Yes. Kukho ixesha lokulila. Umbambazelo. Kukho nexesha lokudloba. Inkosi tata. Bazalwana ndifuna ukuthi nje sikwinyanga ekuthiwa sisipring. Andithi sikwinyanga ekuqala isizini ekuthiwa sespring. uSeptember inyanga yokuqala ekuthiwa yintwasahlobo sespring season. Ispring season yisizini ethi kuphela ubusika kungena uhlobo. Spring season ayilahlobo kwaye ayibabusika, kodwa inyanga ephethe kuzo izinto ezimbini. Iphethe iweather yasebusika, iphinde futhi ikuphathele neweather yasehlotyeni, ngoba ikwixesha le-transition, ikwixesha lokujika kwezinto. Hallelujah. Ndivumele ndithi uma sikholwa enye yezinto ezibalulekileyo ebomini bethu sibabashumayeli okanye ababafundisi
kukudetermine nokuprofeta nokudeclare amaxesha ukuba ngabe ebomini bakho laliphi eli ixesha ebomini bakho. Kunabantu abanokuza bathi ngokuthixo abadlulisileyo ebusika kodwa bashiyeke bephila ngokungathi basasebusika. Bazalwana, ubusika yisizini ye-dryness. Zonke izinto ebusika are getting dry. Amagqabi wezinto akhe amahle ebusika ayabuna. Ebusika yisizini embi ngoba yisizini ebandayo. Ikwa yisizini futhi ekungekho namanzi ebusika. Yisizini ethi xa yefikile iwinter yakho uthi nokuba ubukade unemali uva into abangabe isimo sami semali sishukuxikile. Mhlawumbe ubutshatile wathatha kwamnandi kodwa kwafika isizini ekuthiwa yisizini yasebusika. Hallelujah. Yisizini ye-hopelessness apho kuphela ithemba, apho kuba ngakhonza ukuze nabantu ayewenda uba le nto yokukholwa iyanceda na. Ukuba iyanceda kutheni ngakunceda ubomi bam? Kutheni impilo yam yashiyeke inje? Kutheni kwabhetele abantu abangakholwayo kunam ndikholwa ndithandaza ndinikela? Utwethere yonke into ngexesha layo. Everybody, wonke umuntu bazalwana ebomini bakhe has to go a season, has to undergo a season. Khona isizini ekufuneka udlule kuyo. Yafika isizini ye-COVID, yawashiya amanye amakhaya evalwe ngamahlahla ngoba it was a season, and all those things kwakufuneka ukuba zenzeke ngoba it was a season. But I'm here to announce namhlanje ebomini bakho that the fact le nto abangaba namhlanje sithi it's a springtime. It is a spring in your life. Manala bazalwane, ngexesha le-spring uqala ukubona amasebe ehluma, uqala ubona ii-flowers zivela, uqala ubona imvula sibiza imvula yase-spring, imvula ekuthiwa ngumbonisandiza, kugcwala amatanki iphela yonke le nto lena. It is only just a sign ngoba apho siya khona we are going to a summer. Hallelujah. Ndithi ukuba ngabe ngumzalwana qalisa namhlanje ujonge around wena. Look at the signs. Zikhona izinto ezikuxelelayo bangaba kukhona ukuthintsha okuzaba khona empilweni yami. Khona into ethi izinto empilweni yami soze ziphinde zibe njengakuqala. Hallelujah. Zikhona izinto othi xa uthandaza ukholwa uba ziyatshintsha kodwa ungazi na uphinde kuthini, ziphinda futhi bengathi zi-worse. Yazi into abangabe it is because le season iphethe izinto ezimbini, uhlobo nobusika. Kodwa izawuxelela into abangaba le nto ayibonayo sobe uphinde uyibone. Hallelujah. Le nto ngifuna ukuxelela yona namhlanje uba andikhathali uba ubona ntoni phambi kwakho, but le nto oyibonayo awusobe uphinde uyibone. Ndikhona namhlanje ukuze ndizakwenza umnqamla juqu. Ndikhona ukuze ndi-announce that ubomi bakho abusoze buphinde bube njengakuqala ngoba the springtime of your life has come. Hallelujah. Nokuba ngaba kowenu bekungekho bantu abapasa u-10, nabangaba kowenu bekungekho abantu abakwaziyo ukuya university, but namhlanje
sikhona ukuze si-announce that izinto abezikade zikudelela zikubamba ngokusesisulu ixesha lazo liphelile, ngoba your winter is gone and your summer is coming. Hallelujah, hallelujah. Bazalwane, ndiyafuna ukuthi kuwe noma ngaba kungenzeka ukuba uzalwe wakhula wahlala phakathi kwabantu abathanda ukusela utshwala, waze nawe wadibana nawe usela utshwala, not ngoba ubukhethile utshwala, kodwa apha kuwe ngaphakathi ikhona into ethi ndifuna ukuba bhetele ebomini bam. Ndithi yonke lento ekwenzisa izinto ongazithandiyo, it is because it was a winter. Winter. Ngoba ingxaki ne-winter abumthoko, abantu bayabasa imililo. Lento ngenye imini yakhe yachana uPetros wadibana nabantu bebasile, waqithi iBhayibhile wawusabusuku ekhodola, wafika waya kubo wayawombatha, ngoba it was a winter. Hallelujah. In the process of a winter waze wadibana wabuza umbuzo, wathi hayi andimazi lo Yesu ngithethe ngaye, andimazi lo mazi. Akamkhanyeli ngoba ethanda, umkhanyela ngoba kufike a winter of ubomi bakhe. Ndithi andazi ukuba kwayakhe winter kwenzeke ntoni mntana sekhaya, but namhlanje ndifuna ukuxelela into abangaba ukhona umlilo obhetele kunalo baswa ngamadimoni nalo baswa ngusathane ebomini bakho, ngoba your season, ixesha lokuvelela kwakho nguThixo lifikile. Hallelujah. Mamela bazalwane, mamela. Ndifuna ukuthi namhlanje, if I were to title my message, uba ngabe le message esenhloko benza ukuthi let us go to the labor ward. Hallelujah. Ngoba namhlanje kumele ukuba izinto ozimithiyo, izinto uThixo azibekileyo kowenu. Mamela bazalwane, uyayazi bangaba apha ecaweni kule ntente sikhona kuyo kukhona abantu abazi-breadwinners, ngokuzikhona i-breadwinners. Kukhona abantu amathemba efamily yabo ngokungathi-ke baxhomekeke kubo. Kukhona abantu ukuba awumi ngefamily yakho, akakho umuntu oyoze ame ngefamily yakho. Hallelujah. Ukuthi namhlanje let us go to a labor ward, siyozala a miracle. Hallelujah. Khona umangaliso uThixo wenzayo ebomini bakho, and uyawenza namhlanje. Namhlanje ngale mini ya namhlanje, I want to tell you, baninzi abantu abakhululekayo kule ndawo, baninzi abantu abakhululekileyo, bakhona abantu abakhululekayo. Yabona into endithandayo ngaselabor ward, elabor ward abantu baye bebaninzi abantu belabor ward. Hallelujah. Kodwa not everybody oselabor ward oju. Ndifuna ukuthi namhlanje sikhona ukuze sithi this is your due time. Ungaselabor ward iphela iveki upena upenika, ufuna uzala mase nesi ude ehlala phansi wena umithanga awugula umithi. Uselabor ward ngelo xesha manje qhubusisa labor ward, ngoba ixesha lakho alikafiki, kodwa nangona uselabor ward. But namhlanje I want to talk to the people about my time is due. Nali xesha lam lokuzala a miracle. Nali xesha lam lokuzala a miracle. Nali xesha lam lokuzala. Ngoba wena ixesha lakho lifikile, uselabor ward, kwabavuka ngawe nasi ndiva ngathi khona amanzi. Andazi ngamanzi atheni, ndiva ngathi khona amanzi nesi hayi andazi uba kwenzekani.
Because my time is due. I don't know about your time, but my time is due. My time is due. It or understand, my brother. Tomorrow you shall never become. You also by your gomso. No matter namhlanje abakubiza bakubiza ngoba bebona into ebomini bakho ithi izinto namhlanje ziyajika izinto namhlanje ziyajika awukhonka zongena kulendle namhlanje egula aphinde aphume egula ngoba namhlanje ichibi lizanyazanyisiwe ngoba this is a due time. This is a due time. Mhlawumbe kucingela abantu abawena uzeba ngoba uve isound kanti uThixo uyadinga nawe uThixo namhlanje kanti le ntente ikhona ngoba uThixo enadinga lempilo yakho namhlanje. Hallelujah. I'm not announcing the 11th hour. Thetha nabantu abathi namhlanje, this is my due time. This is my due time. Uthixo mfundisi izolo okanye izolo elinye ukhe wandixelela into abangaba apha kukhona umuntu ongafumani bantwana ethatheni. Khathala bangubani. But le nto abangaba ubanga bukhona bekhona okanye bekhona ngomso ngoba uThixo unadinga nalo muntu. Hallelujah. Bazalwane ungavumi uThixo ahambe engakhange abuthukumise bobomi bakho ngoba ubomi bakho will never be the same again. Ngoba this is eli lixesha lokuvelela kwakho nguThixo. Ndivakashele omnye umfundisi owayene TV station oseGoli. Mfundisi Ndoko uthi lo mfundisi wathi uThixo mandenze imvuselelo ixesha laba le awkward ndaqonda anoyenza le mvuselelo. Uthi kodwa isimanga ngoba ngoDisemba ndiba ngathi abafundi basenze imvuselelo abafundisi bonke abantu abathe bayagoduka kodwa ndayenza imvuselelo ngoba uThixo ethe mandiyenze. Uthi kwaze kwafika umuntu owayesuka eSouth Cape umzimba wakhe wonke cabanga waba involved in accident ukhaswe ezintsimbi umzimba wakhe wonke. Uthi uThixo wamphilisa lo sisi lowo zakhululeka intsimbi ngoko nangoko. Uthi ndathi andiyagqibelele kwafika ubhuti othile enxile samthandazela samamkelisa uYesu edakwe njalo waflora wavuka emva kwexesha wavuka esamkele uYesu wabuza uba yintoni idate namhlanje waxelela idate wakhala lo ndoda leyo yathi xa ikhala kwakuza ukhalelana mfondini kangaka wathi ingxaki yami i1 ndathi ndina 16 years ndathi ndawuze ndisindizwe xa ndina 40 years namhlanje I am telling 40 akakho uThixo into akhe ayenze engenaso isizathu. Namhlanje uThixo unesizathu sobomi bakho okanye ngobomi bakho. Ndithe andazi bakwenzeke ntoni kuwe in the winter, but today I'm announcing oba ngobomi bakho obusozophinde bube njengoqala. Hallelujah. Bomi bale ministry abusoze bophinde bube njengoqala. The finances in this church shall never be the same again. The finances in your family. The finances in your family. There's a family esokola kakhulu. Ndiyabaza abantu bayasokola. But God is telling me bangabo khona ifamily umuntu wefamily esokolwa kakhulu. Ndiyafuna ukusho into bangaba uThixo is visiting you. uThixo is visiting your family. Lento kuthiwa ukulala ungazi bangabe uzawulala utshentone. Ubomi bakho in your family
shall never be the same again. Let's mene ngenyawo. Thank you, Jesus. Dingu Tito Opilisayo Dingu. Thank you, Jesus. Oluthandaza nomuntu othi ngicela uThixo andincede. Ndine situation that is so desperate and terrible. Imeko yam imbi, imeko yam idinga a miracle and i-intervention kaThixo. Khona lapha endlini uyayazi into yoba ngabe imeko yakho is very terrible. Ukuba ngabe uThixo akangeneleli, nobody can help you. Ngicela uze ngaphambili ndothandaza nawe. Ngicela uthandaza nalo muntu othi mina Thixo ndiyagula and ndigula kakhulu. Andiyazi noba ukhona izinto osozenzile na yangathi azokunceda na. But ndifuna uze ngaphambili ngoba uThixo uzokuphilisa. Ndifuna uthandaza nalo muntu okholelwa ukuba yena unomgqwaliso. Andazi bangaba amanye amampondo kathi sisichitho. Andazi apho bangaba kuthiwa yintoni. Lento yoba ngaba ube namashwa ongawadeserviyo. I want to pray with you. Oh, Pilisayo. Ngicela uthandaza nalo muntu ndicinga bangaba kowabo kukhe kwakhona i-accident. Okanye unomoya wokoyika ukufa, as if kukhona into eza kwenzeka ekhayeni lakhe ebe more like an accident esuka ekuthinini kukho kwenzeka i-accident. I want to pray for you. Ngoba kufuneka into bangaba namhlanje sekumnqumlatsho. It shall never happen again. Thank you, Jesus. Ngicela uthandaza nalo muntu okanye nale family. Andikho sure nokuba ngaba ngumuntu oyi-one na, kodwa kukhona into eneme une case yomuntu okanye abantu abamane bephambana okanye abaphambanayo. Kodwa ndifuna ukuthi ikhaya lakho lingcolile, limdaka, lifuna ukuklinwa. Umoya wokugula ngengqondo yisymbol ethi your home is dirty and it needs a divine intervention. Thank you, Jesus. Manda kashi poro lindama kanda la paida. You tell your season has come. Tell your season has come. Your life shall never be the same again. Manda kashi pondolo bukosi enter. Andazi noba ngaba ngumuntu odivorceleyo noba ngabazali bakho abadivorceleyo na, kodwa ukwahlukana kwabo kuyinto engaqondakaliyo. Ngalento bangaba ayikho into abahlukanisileyo okanye isizathu sokwahlukana kwabo is weak. Xa bazama ukudibana bakwazi ukudibana. Lo muntu lowo ndikhale ndifuna za ngaphambili naye. Nosho ngabazali bakho nokuba ngaba nguwe na. Thank you, Jesus. Manda kashi poro
lemende keshinde lemikasha labakashia ntala makondolo bokosi rindele mikendele bekokolo masantala bashianta bangabamfundise lo muntu benthetha ngaye ngisethe kafumana abantwana ukhona apha endlini aza ngaphambili bangabe khona umuntu amaziyo andi-indicatele ngoba ufuneka aze ngaphambili uthixo azamnika izinto zakhe andi-indicatele by showing of hands bangabayi nakho nguwe kanye umuntu amaziyo sesi umuntu amaziyo oluza ngaphambili sesona ngoba kumele ukuba ngaba uthixo amhlangule kumele uthixo amphilise kumele uthixo aphilise isituation yakhe into yongabe nabantwana kuyo is a symbol of many predicaments, isymbol yezinto ezininzi ezenzekayo ebomini bakhe.